Yeah, quick there. Siritians on Wazobia TV dey watch me live here. My name na MC Shaggy. I decide to put am for pocket because na wetin I wan do, no concern you. Anything I like do, I do am. No concern you. So no matter straight yarns, the question I wan ask be say yes, you know so many people for Nigeria dey like take tablet, while some people dey like take injection. So I no know which one you dey prefer. While some people even to take tablet na problem. Some go like enter my just drink agbo anyhow. That is traditional medicine now. They just drink am. So I wan enter street now. Dey ask people which one you prefer, injection or tablet? Which one? You know that kind thing. You know how e dey be now. Next one question inside the next one straight yarns. Wazobia TV. Make it there. Oga, how far? How you dey now? Ah, Wazobia TV now you dey so. Yeah, speak now. Pidgin you go speak or not speak, not stress yourself. Just relax. Oga. I no hear English. You no hear English? Ṣé ẹ ń gbọ́ nǹkan? Ṣé ẹ ń gbọ́ mi? Ṣé ohun rí nǹkan tó wà níbẹ̀ ni pé ṣé injection, ṣé ẹ mọ injection, abẹ́rẹ́ àti oògùn lílò, which one you prefer? Ah, oògùn lílò ni mo. O like abẹ́rẹ́, o like abẹ́rẹ́, but ẹ mu àgbo náà. You take agbo well well. Yeah, yes. You prefer agbo? Yes. So you don't, when you take injection last? Yes. Ah, no, yeah, yeah, no, na e don tey. E don tey. So you dey like agbo well well? Yes. Go use am go. Wetin agbo dey do for body? Ah, agbo, if I drink the agbo, my body dey do pepe like this. Gidigba. Yes. Alo. Yes. Gbeke. Yes. Gbeke there. Ross, which one you dey prefer take? I like agbo well well. You like agbo? Yes. But you no dey take injection? I take it for just now. But you no dey, you dey fear injection? Ma agbo get your power. I get your power. Yes. Oh no. We know say we get different kind of agbo. You get awapa, mokite. Which one? Awapa. Everything dey. All right, you're still on the Street Yarns on Wazobia TV. Yeah. I know say many people. Yeah, okay, madam, good afternoon. Wazobia TV. You dey prefer injection or tablet? All of them. Why all of them now you dey prefer? Yeah, all right. She don tell you say na all weather. You dey take agbo too, abi? Which kind one? You know say they get different kind of agbo. Name them. Agbo for malaria. For malaria, abi? Okay. Most Nigerians na only malaria they take. Madam, good afternoon. Wazobia TV. Yeah, how we dey now? You come market and wan come cook for the family, abi? Yes. Yes, now God go strengthen you. Amen. In Jesus' name. Amen. Receive the anointing. Lako, lataba. I don hear. Yeah, yeah, yeah. Madam, injection or tablet? Which one you dey prefer to? Na injection. Injection. You no like tablet? At all. Why? E no sweet at all. Okay. You carry those bitter, bitter one, abi? So you like injection? Yes. And injection go quickly circulate around your body. Sharp, sharp. Sharp, sharp, abi? Yeah. Because you dey like sharp, sharp things. Exactly. Everything sharp, sharp. Sharp, sharp. Even that thing sharp, sharp. No. All right, you're still on the Street Yarns on Wazobia TV. I dey enter Isolo Market now. Make sure, Mama, ẹ káàsán ma. Yeah, madam. Good afternoon. Na Wazobia TV be this. Madam, injection and tablet, which one you dey prefer? I prefer injection. Why you prefer injection? Injection dey work fast now. Well, you no like tablet. I like tablet, but not as much as injection. Okay, no wahala. Let me see. But you dey take agbo sometimes. But you prefer agbo well well. The way I dey see you, be like say you like agbo well well. I like agbo well well. Agbo dey work now. Agbo dey work. Agbo dey work well well. Na sure. You sure well well? Na sure banker. Na sure banker. Agbo, agbo dey work. All right, Nigerians, they prefer the traditional herbs and everything. You know that kind of thing. But I believe say no be everybody. Bros, how far now? How you dey? Talk now, talk now. Na Wazobia TV be this. I no wan talk. Oh, you go talk o. You go talk o. Why? I wan make you talk. Injection and tablet, which one you prefer? Injection for clinic, you go clinic, dem wan give abere ati ogun. Which one you prefer? Eh? Ogun wa pa. But you like abere. You no wan make dem shook you. Well, sure, shook all your bum bum. You no like am. So like the matter. Madam, good afternoon. Wazobia TV. Me, I go vex. I dey go somewhere. Me sef, I dey go somewhere. Okay, wetin you wan hear? Injection and tablet, which one you prefer to take? I no dey take any. You no dey take any. Wetin you dey take? Na anointing. Anointing oil. Ah! Na dey make anointing oil dey there for market. No wonder I go clinic that day go ask of anointing oil. I go chemist go ask of anointing oil. Dem tell me say na, you know say normally dem no suppose sell anointing oil for chemist, but una dey make dem dey sell anointing oil for chemist now. Anointing oil I dey take. Yeah, I go ask, dem say one bottle na 1,500. Na dey make am dey cost. Well, thank God it is well. Father Lord. All right, so this woman say na anointing oil she dey take. If you no get her faith, no go take am o. All right, still on the matter. Madam, how far now? How una dey? Yeah, how far now? Na wetin we dey sell, una dey sell o. No be crayfish you dey sell? You no dey sell, madam, where your shade? How many people get this shade? Two people get this shade. Na family business. Na your husband be this? Hey, yeah. Where your pikin? So all of una gather come sell this business. Father Lord, that will never be your portion in Jesus' name. There should be a division of labor. Abeg take, who wan collect this one? This one sef na family. This one na buyer, na customer. Oga, e be like say you go like agbo well well o. The way your voice be, na customer, na customer. If I see agbo, I go do it. Agbo is good. But injection and tablet, which one you prefer? I prefer agbo. You prefer agbo? It makes someone to last. It was natural. It's natural, abi? It makes someone last. Yes. E go last. So person wey dey take injection or tablet fit stay for 70 years. But person wey dey take agbo fit stay for like 100 years. It will kill immune. It break immune system down. But okay, injection go break the immune system. Na make some men no fit dey stand. Yes. In a couple of years, they start having Parkinson. Parkinson. A lot of sickness. Like this. Because some of them take the injection, they don't take complete injection. They will take half. The agbo will go direct to the nerves. Direct to the nerves. Clear everything. Oga, are you a herbalist? I'm in the midst of Yoruba people and I've learned from them. How long you don stay with Yoruba people? I've stayed in Lagos now about 28 years. 28 years. Hope you don build your own house as you dey talk like this o. For Lagos, you suppose to be omo onile. I work with Báwo ni? Dada. Person wey stay for Lagos for 20 something years, no fit speak even báwo ni sef. No hear am. Which one be your wife here? You want to know my Oh, seriously, I no dey joke now. Your wife no dey, I know. I know say agbo dey. Your family, abi? Who she be? Your sister? This one is my sister, she's married. She's married. This one is a nurse. A nurse. Nurse, you support the agbo too? Yes, I support it. Support agbo. Yes. I think you be fake nurse. So you be fake nurse. So you dey give people injection for clinic, then you go just dey go take agbo. You are a betrayer. And then, all right, still on the matter, Street Yarns on Wazobia TV. Not touch that. If you touch that, break it there. Oh shit, feel it. So you dey like injection or tablet? I dey like, which I dey like? Injection. You like injection? So that you dey like make dem just shoot you. No, yeah, yeah, shoot am. You know say some nurse no sabi. No, ah! Some nurse na stab dem dey stab. Like this nurse na know say na shoot and stab dem dey stab. You dey stab. See your hand, see your hand, see your hand, as e be stabbing and shooting. Ah, no die. Madam, wetin you dey like take you? Injection. Injection. You sure? Ah, ah, ah. Kampe, I sure. You no dey like tablet? I no dey like tablet. I like injection. E dey work kpa, kpa, kpa. E work kpa, kpa, kpa. Yes. All right, so let the matter Street Yarns on Wazobia TV. Make our waka. Oh shit, madam, no look my waist o. Who you wan make give something? Who? Ticket to where? Ticket to come where? This one na the woman wey dey take anointing oil. If na lie, na anointing oil na dey make her body dey fresh o. All right, so na the matter straight here on Wazobia TV. I wan go enter Agbo corner now. Agbo corner. Ah ah, this fine girl sef dey take agbo. You dey sell agbo? Of course. Okay, seriously, as you dey like this, how long you don dey sell this agbo now? Your mommy na him start am, abi? Yes o. How long now? You be Yoruba, abi? Till birth o, from birth rather. From birth? Yes. Let me say you hold agbo comot for belle come outside. Na so, no be small thing. Jesus Christ. Na agbo na you take born there. No wahala. Come, comot say you dey do agbo na, tablet and injection, which one you prefer? I prefer agbo to injection. But sometimes you dey take injection, no? And I've never take injection before. But you dey take tablet? At all, I don't take tablet. So all your life na agbo? Na agbo. You sure? Agbo is the best now. So shey you know, if you take injection, it will push the disease inside you for a while, and after some times, it will bring it out. Yeah. But agbo will flush everything in your system, and you'll be free. You go flush am, flush am. Everything. You go flush both HIV too. So, HIV never get cure. I say agbo get cure. No, HIV never get cure. Yeah. What of Ebola? Ebola no get agbo. You no get agbo, abi? Yes. Oh boy. Oga, where Doctor Abalaka? This na Doctor Banji. Oh, Doctor Banji, how far? Na so, I dey o. How far? You na doctor? Abi na so na. Be fake doctor. Oh, who tell you? I've got my certificate. Abi na, make I show you. How long you don dey do agbo? For the past 16 years. Now you don dey do agbo? Yes now. How old are you when you dey say 16 years? I be 29 now. Wetin dey do this man? Why you never give agbo to this pikin make this boy dey go? He dey use am sef. He dey use am. Na one I just give am wey make the thing go down small. Come outside, abi? Make am go down. So just give am agbo when the thing go take care. Na him I dey do for am now. Sure na. So na injection now, one papa, e don go. No, injection no go make this thing go. But where? Ah ah, na wetin I know. All right, still on the matter, Street Chance on Wazobia TV. If you dey watch me live, this one na people wey be say yes, they believe on the native, on the herbal medicine wey they talk and say, agbo. Still on the matter, quick, the injection and tablet, which one you prefer? Me, I prefer injection, I prefer tablet. Anything wey go make me dey okay, I prefer am, make e work for my body. So far, my system dey okay. If na agbo wan make me dey okay, I'll take am straight down so that my system go dey okay. Still on the matter, Street Chance on Wazobia TV. Quick there. If you touch am, I go pour you agbo. Hey. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.